esa de la delgada? No, señor. No, no. Es la prima del señor Marqués y de usted. ¡Muy prima mía, amigo! ¿Entonces es esta señora morena? ¿Morena yo? Oh. Ah, no es morena. Perdón. La enfermedad de mi vista me hace cometer muchos errores. Ah. Wow. ¡Ah, sí, sí! ¡Es rubia! Ah, pero usted que tiene unas gafas para las morenas y otra para las rubias. De manera que usted es... ¡Es un cuoque! ¡Oh, un sacristán, maldita sea de Zacú! ¡No! Oiga, y me dice que no se equivoca. Usted es capaz de venir mañana diciéndome que mi hermano es Jesulín Dubrique. Le repito, le traigo pruebas documentales. Y también me las trajo de este otro. ¡Sí, pero él ha acertado! ¿Qué dices tú? ¡Que ahora la fija! ¿Por qué? ¿Quién lo asegura? Este que está aquí. Además, si no hay más que verlo, ¿no lo veis que se parece? Tiene mucha suerte para este pobre tico gitano. Si todos los días al levantarme me lo decía yo. Oye, Franquito, niño, mi hermano, tú no te lo vayas a creer. No te lo vayas a creer que mucha butaca y mucho ciseño para ti, hombre. Efectivamente, ya me habías demostrado que no llevas mi sangre. Pues no estorbo más, me voy. ¡Oye! ¡Hasta nunca! Y de vez en cuando me daré una vueltecilla por aquí. Le seguiré surtiendo de tabaco. Ahora le engañaré menos que antes. Para algo hemos sido hermanos una temporadilla, ¿no? Ay, me quiero marchar como un caballero, ¿eh? Señor, hombre, Marqués, muchas gracias. Un momento. ¿Qué más? Vamos a ver. A ver, el de la cocinera. Se lo devuelve y me da por la... Y este es de Pedrito. Maldita sea. Pero si esto lo ha comprado los chinos. En esto me he pringado yo. Bueno, y este me lo voy a guardar yo como una reliquia, ¿eh? Ah, y para que todo sea completo, allá va. El talonario de mi cuenta corriente navarra. Te lo puedes quedar. Te lo di para tus gastos. Ya no necesito esto, me. Le he dicho que te lo quedes. ¡Que no lo necesito! ¡Que te lo quedes, hombre! Pero si lo saqué todo en el primer cheque, yo ya para qué quiero esto. Venga. Con Dios, señora Marquesa. Adiós, Frasquito. Y que no dejemos de vernos. Descuide, por aquí vendré. Adiós, señor Marqués. Ahí se queda usted con su hermanito que... ¡Aú! ¡Ya tiene bastante, ya tiene bastante! ¡Hermano! ¡Un abrazo! ¡Frater dividis y cormeum! ¡Gitano también! ¡Lo lleva caro! ¡Ay! ¡Vamos, hermano!